ngasi ingagi humni panba tang taraga tare tha taruk lising ani kun ga taruk ing yumsa kaisa nu binasi goi barasi fol miyam da paudam jari aham de lokachaba mes rasi fal laibuk phaba khara wala basu lamdagi kana ba phangjaba nasak naran chapkhatpa parki loksing chawba mikok thonggadaba numini lecha pakhang yoina nungsibana chambigani thongni polam lei angouba sangko bris rasi gi fal thona phudokpada nasak naralda tainaba amadi kainaba yaba lei ayuk pung mapan dagidi ningba thungani anuba thorom pangbada kana jagani lecha pakhang yoina laibuk phai thoni polam lei chini angangba mithuna sigi fal ayuk pung mapan phawba phaba khongsa leigani thingtharabadi naral tingani masak naiba thabak pangba yagani angamana chanbi lecha pakhang yoina wa ngangba lugani thoni polam lei asangba kismis karkara sigi fal ayuk pung mapan dagi laibuk phaba haksang nungai jaba sendong chauna phanggadaba lei ngai ngamdaba amadi miwa lobunadi kanapham khangloi lecha pakhang yoina yena rudrabadi nungai gani thoni polam lei higo singara sigfal haksang nungai jaba parki loksing chawbona mithoi mihena lan tansin bangam jaba numini miyam loina badi mangjai lecha pakhang yoina sa chawru khinu thoni polam lei angouba che mathangde lokhat chaba sanya kanya rasigi fal afaba mingsat phangani tungi poram sindokpa haigani anoba wakhal lonna chapkhatpa purakani finglabadi nungsa thiba nangani lecha pakhang yoina ngang thokpada paksagani thoni polam lei chini angangba tulara sigfal ayupu mapangi mipairamba koksagani maru mapangdagi kanaba phangjagani ngaingam dabagi su kanaba lei wanom thonom di kanade lecha pakhang yoina ningba thungani thoni polam lei asangba kismis mathangde lokachaba brishik rasigi fal miyamgi mateng phangani loksingsu chawgani imung manung wa tanaba yamna kanagani chading hanthagani adubu nathak thongmanadi tathi lecha pakhang yoina nungsi maridi phari thoni polam lei angouba sangom dhanu rasigi fal ayupung mapan phawba aphaba khongsa lei nolukna anouba thoram panghauro thona su matang sana phudokpa asingba sakani lecha pakhang yoina nam tanba pharoi thoni polam lei chini angangba makara sigfal ningba thungani anoba thoram da mayon sinba yagani lai guru na chanbi gani haksang su nungairani finglabadi kanapham khangloi lecha pakhang yoina nungsiba phangjai thoni polam lei chini angangba kumbara sigfal ayuk pung mapandagi yengnaba leiramlabasu laksinba ngamjagani anoba thoram pangba yaragani yenaba natraga mitop thajaba thambadi mangjagani lecha pakhang yoina wakhan nungaigani thoni polam lei higo aroi boina lokachaba minara sigiful miyam natrabasu nangnaba loinabana achoba mai pakko phangani napal lamadi hoya phabanadi marutta natana nachana nai kainagani lecha pakhang yoina nungsibana chali thoni polam lei chini angangba thoni polam singasi sana ningjaba laida soidana baki katpiyu mai soidana phangjagani matang asida lojare mayam da pijaba ngasigi obera sifal khwai punakpo amuka hanna losilakpada rajen khumuksamna mayambu khurumjari।